Hello guys, jotono dibor kaham hingke ang taboi ko ani nogota tam mane nog makna halbabi ko ayang ani buprang thumani yang rumotam pung aine thoka ke bisna bo thebya kono buya ha legla ke bo bara ni phaimani tam amase sida bag bai aku bairi ra thebya thu mani hakino kalagai thangka angge tini daran basal jagni engagement bela bo aro thangka ta ke ang tawak di body samung rok pai bai nai mamu rok song bai nai joto no khungni kam pai nai ang tabok bini obet no ang thebri nai ta bupra onya koinai sida bo hasing bupra jen thuya bo sra rok mala aska sheler pa buni kumun simi mana nayo taboro anga tabok ang hanyo hai popra oja akunya sap khairi khake bo hanyo hai lepa pata khairu nai omro khayu nai tangki yang andwar kabang mangai tongba kyang obono bebang no popra banya ta giyang jana lagda kholagya bong pila bota pila la angu hului nai andu abo bele bang soka hagen thuitongo bo hagen thuitongo ke ang andu arok popra ire baikha kita bukan janala khulogoi ri nai nai tong hata hangyo andra gondra ka tong ke janala khuloka ka tasha nokbo tasha tamjane hayung ta clean haibo nugo tasha tu tong thogo ta haipana ang bo asuk satungo tong maya thik no kise misa ang hangyo pakaro rokoi tong khang kakai baksa babu songrok pordara khairu ta kyang bo yang satung sakjak ma hai ongoi nang pilala tongmaya ang bo kisa andra gondra hayo nango ta haipano dibor khiring rogo hingke anga sak andra gondra ka tongmaya joto no dogaro janala ro khlogoi mar bayo ta hingke ang bo prai tongo abo sa suke hasing bangmani marang soka chala rok ne haimang ambona angma sawta angma wan sokata o jaga nogo se asu haike ando aro hasing rok tong hingke bin bara hole tak musinai bin bara te bo bed kapro bo suliya na buprai bo thuliya na haina saka sibi nog rok phari nai thuja jana mai bo saya ask seler hor salmai sia daily phungai kheno bo NCC bo khaibla kapon bagnya bo dakti mathang punga sitri basa oinai gai phagel leng jago hingke hai bo mai saya kari nai thu payuta hai phano se bo rang khajani tongo nai tha thangai marota kan rok nai tong di guys an video no paisa jala do hai phano guys amo simiya ani kam tai ba tongo tong phano ang muikhwtwng kaimani ta ani bari rok ta ya borong no kisa hai tasha tamnai buphang tolani ba blai rok bebang klai bayo ke borong no ang abo khibinai hinai tongo ta ke sari go 4ta 5ta rogo ang bari tilona hantongo ta ani malai bo asai tongkha doina rok chakumara rok bebang no asai tongbai khata ge ko dalog rok bo bukhate rok bo asai tongbai kha ke oron chai manana aske muikhwtwng ni bagai obabung soka dili paibang samnani salbo sukle muikhwtwng paisai mane hediba guys kisa misa nogo kaina bo nango ke ang no gana tongmani bebang hogini solbai nai ang bari rok khaiketa salkata ge mosorok phantok rok kairmase asuk bera kaham kene jagya ko haipano odek rejakta ke ani bukra rok bo mai bali tong kheba bo taimali ata ke tei wak sabasa ro ha hawinai chalayo be thumbra khe khaiklang thama kyasu kosto khaimani ang mada masono masaya sasimaliya kamnana mosong khamala jada mosong kha wak sabasa ro nogoi jala se jala pun bo haino tok bo haino musuk bo haino mahai bebang jalang soka yang pun hingke bo ganti wo mai habuisa wota mukota wahatak ta wak adar mani abono pesiro yasak mani mai rok hamya rok yasak mani ta yar habuisa sa wo ke dog mangla soitong mai hede bo guys kam khai pro rokole hingke kisi misa dog rok phyogi tongka ke habuisa wo nge salbosok le digi mana ba hayang na ba no khlawa se kwai kabang ma krai mani abono ang rungui nai pharan mani abo suno tam khajani uma
saklaibanya tam jani nokla taman khaibe kya tini kos thongmai phainai nukmale hai no tam jani haijangsu kapna boya kono boya sung tongsu asung lengsa phainai ang lengsa phaipro mahrong nugui maya kapna mojong ta gi ko ang rirok thebui tongo ta morok bebang thebaina ke ani bwsaiba nogo gărui kam khaina thango ta ke bokra jubu gărui ang saijongsi haipano ang mamui mufrui tonmakha borok mairok rano thango jani jaga o thango ta ke ang saijongno ke ang kisa kobor tongo jo sin paro haipano ang ke saijong tongnani kirima haibo ongo saijong tonglaiya waisaba jogo sawui tongo waisaba nana soro thango waisaba je soro thango mahai kisa ma tongo ang nogo borok gărui hingke ta kiriu phone rok nai tongnani phano ang saijong hwnui ani bwsai baro phone klango phone kaisa tongsibla ani bwsai ni phone display thangpaikha hingkeba bo kam khaina thangkhe anong klango saijong rok wngmani hwnui nai nahadi ani buprang ri kon phano thik gărui nai bebang no tamjani bo engage mano thangmani ta tamuri sumnai hwnui ano sungkong ke ang bini no tamoni sana ba ning je hamjangmani aboni chumui thangdi hwnui sakata amse nung je naithokjak mase ang chumui thangnai hwnui sao hingkeba jisman chumui thani hini angbo bono side kata joli unya longi kalai thani samase pa hwnui hingjajao hingke bini rirok sujak yangui tongkhabla sal hamya hwnui nai hingke ta angbo taimang yangui tongkhai ko yang phunga chiri hingke ke bwsai song laba rana thangsine mamui rok songui muphunai bebang nokhongni kam rok khaio hingkeba borok phaite no dibo kai thango afuru nangbo ani kam rok paio khe aswk angbo bohok samani 2-3 din haing tonga haino kisa bohok sawa hamo thago hamo sawa maharok ngui tongo ta hingke ang saia ta borok no haifano ang haike no tongoi nai kosto mosto khe ang kam rok khai tongo ta hingke haike no amorok hingke guys iko ang thebui bebak no ready khai tonbaikha ta iko nahadi ani bebang complete nongkhai ada rok si tisaya hai no tamo khai rok tongo kono saimaya hakina bini rang rok ma jago yang tebo hikomo bo ang thebui rebaikha yang janala khulokliya ragu hwnui nangmaya iko ang tebolo khaino lepa patak tongmakhe meya program thangmani beg rok tisijak yabangkhe jolpui ang ayang ani nogni tihementa khe kakrang haino khana norok haipano kakrang ya pokto dakhnai asangna hanai omong khata angke ang tabo nog rok pharui nai akoi nai ang bari go thik khaisina tini tini bagya hingke guys iko ang ani bario phaikha hingke sakmora rok kairwmase achailangniya o tokrok hai no tamjani habui nai tamjani khaibikhe kongma saimanya do aswk mwlai kwbangma kisa mongui tongmase haino hai wak rok bo urphaio pun rok bo tok rok bo hingke bo taide ma chasina hino hingke yang bufang torani bebang klaibai mani nog nugui mankha gorok ang sokmani ta bufang torani amo blai rurungui sokmani ta angiko haini blai rok kalaijak tamo piang hamya rok khiklaijak oro do o morok tok rok ni tongmungle haima hingke soko yang gana ang moso kaibai mani pura phantok rok kaibai mani pura koriki pura druk sa khibai khe pun rok tam khani hino kata kamnai mana mun namtirok no asa kosto ko solainai hogainai bari khaiya jamani ta kosto hinai nasa satongo warok talainai bwsaibai bwkra rok ta taitam khaiai he masa mano gai ko baksa bo jabra sa sami aro mulai lo samani tamo jabra sa tongmaisu baksa no ko tamhnai bwkhate bai dalok to asa tonga kisimisa asa tonga masa sami amphor masa thang mulai bo kisimisa masa nei mosorok asa tonga moso ko thaichara rimanta 6 bosor sari rimani ki komo lotham bosor sengkhana hingke guys tini bagui video aswk sinai norok bai ang hainai next vlog o malainai norok ani video no chajagui tongkhe like comment share tei subscribe khai redi norok ni hamjakma norok ni support nango do guys hingke aswk tini ang vlog video rimaya ni bagui nokno ang nagasano hingke next vlog o norok tuma vlog nainai norok ano kisa comment khai sadi hingke norok ni kokbai no ang vlog 2-1 bagui aswk.